Und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ich freue mich natürlich wie immer, dass ihr wieder dabei seid. Und ja, erstmal sorry, oh Gott, wie ich aussehe, wenn die Soundqualität vom Mikrofon nicht so gut ist und ich vielleicht auch hier und da mal zu leise. Das Ganze nimmt die MetaQuest 3 auf mit ihrem eigenen Mikrofon und ja, mit auch ihrer eigenen Kamera sozusagen. Also ich sitze auf meinem Bett und hoffe, ich bin gleich groß genug, denn wir wollen Medal of Honor spielen, die VR-Version. Ich kann den Titel gar nicht lesen. Da, Above and Beyond, bin ich schon lange scharf drauf und will es unbedingt zocken. Dementsprechend, ja, werde ich gar nicht so lange warten, werde mal loslegen. Ich bin großer Medal of Honor-Fan gewesen, schon immer. Und ich weiß nicht, was ihr jetzt seht. Also ich sehe jetzt weiter zu. Also es lädt das Spiel, es war wirklich weit über 150 Gigabyte groß. Also ich glaube, wir haben was zu erwarten hier in diesem Spiel. Dauert ein bisschen. Also das läuft über Steam Link, also über tatsächlich über WLAN, über den Netzwerk und so kann man auf seinem PC die Spiele auch spielen. Ohne große Probleme. Wie ihr seht, habe ich einen Nutzervertrag, ja, weiter. Habe ich gerade durchgelesen. Ich hoffe, das wackelt alles nicht so. Welcome to Medal of Honor, Above and Beyond. Ein Träumchen. Gut, Sprache. Deutsch. Was steht da? Untertitel deaktiviert, brauche ich nicht, wenn sie Deutsch sprechen, hoffentlich. Untertitel im Kämpfen, ja gut, vielleicht sieht man es nicht immer. Untertitel in Galerie aktiviert. Größe von Untertiteln normal. Ja, ich kann die in der MetaQuest 3 kann ich meine Riesenbrille auch aufhaben, ist kein Problem. Dominante Hand rechts, ja. Damit, nein, sage ich jetzt nicht. So. Wow. Wow, was geht ab, Alter? Hör auf zu blitzen, das ist nicht gut in VR. Was jeder. Oh oh. Tunesien. Ich muss die Schnauze halten. Bleib am Leben, bis Sarge und Olli dich. Can't believe you came back for us. Harry! You saved our lives. Lieutenant, you took a direct hit. How do you feel? That wound looks bad. I don't think the lieutenant can talk. Copy that. Lieutenant, what you just did was both the bravest and dumbest thing I have ever seen. I kept count. You took out 11 of Rommel's best men. VR ist einfach so irre. Warum ist das alles in Slow Motion? Nimm die Pistole und schieße. Ach, das ist ein Deutscher. I'll make that 12. Lieutenant, please try not to move. Ein Schuss und Treffer. Don't worry, we're gonna get you out of here. You saved us. We're gonna save Ziel doch nicht auf mich! Okay, das war eher ein seltsamer Beginn. Und Untertitel wäre jetzt gut, denn Amerikaner sprechen, ja, Englisch, Überraschung. Achso, ich kann die Waffe jetzt loslassen, glaube ich. Oh, das ist komisch bei Knie. Können wir denn nochmal in den Optionen? Ist das denn drin? Warte mal. Multiplayer gibt's auch, wusste ich gar nicht. VR-Komfort, Bewegungsorientierung Kopf, Bewegungstunnel deaktiviert. Oh, das ist ganz hässlich. Komfort schon moderat. Okay, das ist aber nicht, was ich wollte. Audio, Video. Ja, komm, gib mal richtig. Alles, ja, komm hier automatisch. Gute Grafikkarte. Hoch. Wir wollen natürlich das Beste vom Besten. Ich weiß immer noch nicht, was das alles bedeutet. Extras will ich nicht. Audio, VR, Barrierefreiheit, Spiel. Aktiviert, deaktiviert. Greifhilfe. Achso. Ja, vielleicht brauchen wir die noch, wenn was auf dem Boden liegt. Ja, irgendwie kann ich es leider nirgendwo mehr. Sprache zu Text, Voice over PR ist ja egal. Hautfarbe? Das interessiert doch gar keinen jetzt hier. Find Range deaktiviert. Okay, ich weiß nicht, wo wir
Naja, muss ich halt mit leben. Morning, Lieutenant. I'm Colonel Ebbets. Welcome back to the land of the living. Die Grafik ist der Hammer. You've been through a lot, Feuer. so I'll keep it brief. I'm with the Office of Strategic Services. Our mission is sabotage, subversion, and everything in between. We're taking the fight to the Nazis, going after the Third Reich on their home turf. We do some of the most dangerous work of the war, and we're looking for people just like you. Now, the sergeant and I go way back. He's an excellent judge of character. And for what you did in Tunisia, he's nominated you for the Medal of Honor. Die Medal Trust of me, Honor. Lieutenant. I hate doing paperwork. But in your case, I made an exception. You saved our lives. I have a motto. Life is usually a pageant of idiots and fools. But occasionally, you find yourself in the company of good people. And then, anything is possible. Lieutenant, you are now going to hear the most important question I can ask. Would you like to join the OSS? Zum Weitermachen Daumen hoch oder runter zeigen. I understand, Lieutenant. As soon as you're back on your feet, I'll have you on a transport for New York. Oh, ich benutze meine VR-Range. Habe ich jetzt beendet, oder was? Okay. Ja, das war mal der Speedrun, würde ich sagen. Aber das war natürlich nicht der Plan. Ich muss ja nur mit meinen Händen üben. Ich habe noch nicht so lange Hände. Oh, wo sind wir denn hier? Wir sind sogar in einem Raum. Und ich würde doch gerne nochmal, hoppala, wartet. Hauptmenü nochmal neu starten. Ich lache mich tot. So dämlich. Ich glaube, ich bin der Erste, der das gemacht hat, oder? Oh, wir haben auch ein Menü. Oh, ich bin auch sehr klein, sehe ich gerade wieder. Hauptmenü, Mission. Ein schönes Bett. Tunesien, willkommen. Okay, willkommen in der Arztpraxis. Da haben wir dann aufgehört. Willkommen in OSS. Das ist ja hier, wo ich jetzt bin, oder? Was ist das da hinten? Das leuchtet so schön. Prolog. Schießstand. Okay, wir machen nochmal hier. Das andere darf ich leider nicht auswählen. Oh nein, das hat er gespeichert? Ach so. Good morning, Lieutenant. I'm Colonel Ebbets. Welcome back to the land Okay, of the die reden nochmal. You've been through a lot, mir geht's so I'll schlecht. keep it brief. I'm with the Office of Strategic Services. Our mission is sabotage, subversion, and everything in between. We're taking the fight to the Nazis, going after the Third Reich on their home turf. We do some of the most dangerous work of the war, and we're looking for people just like you. Now, the sergeant and I go way back. He's an excellent judge of character. And for what you did in Tunisia, Ich weiß, seht ihr den he's blauen Ring nominated auch? you for Das the heißt, ich bin in Medal meine of Honor. Range. Trust me, Lieutenant. I hate doing paperwork. But in your case, I made an exception. You saved our lives. I have a motto. Life is usually a pageant of idiots and fools. But occasionally, you find yourself in the company of good people. And then, anything is possible. Lieutenant, you are now going to hear the most important question I can ask. Would you like to join the OSS? Excellent. Tritt dem What about OSS you, bei. gentlemen? It's simple. We go where the lieutenant goes. Yes, sir. I have every confidence you're going to make me look like a genius for recruiting you. Welcome to the OSS. Danke. Können wir jetzt... Ich bin wieder heil. Mir geht's wieder gut. Doktor, mir geht's gut. Eine Knarre liegt da auf dem Tisch, im Ernst? Das ist für eine... Was hat er mich operiert damit, oder was? Hello, Lieutenant. I'm Dr. Thatch. Hello, Welcome Doctor. to the infirmary. We'll have you back on your feet in no time. I know you're having some trouble speaking after what happened in Tunisia, so let's just use hand gestures, eh? Weiter zum Schießstand. Interaktive Prüfung. Oh, das ist aber komisch dargestellt. Delightful. Now, I'm going to ask you a series of questions.
And don't worry, you can change your answers at any time. Yeah. Now, my first question is an easy one, Lieutenant. Are you left or right-handed? Ich weiß nicht. Make your choice. So schwere Fragen. Ah, fantastic. Now, let's confirm your fine motor skills. Please, pick up the service weapon next to you. Splendid. Now, give me a thumbs up if you're ready to continue, or a thumbs down if you want to change your selection. Ah, well done, Lieutenant. On to the next question. Mega gut gemacht. Now, Lieutenant, you're going into an active combat zone. Whenever you're in close proximity to an explosion, you might feel a concussive blast. The technicians call it camera shake. You can also feel this camera shake phenomenon when firing your weapon. But through the wonders of modern medicine, I can easily adjust how much camera shake you feel. Please, let me know your preference. Lege Häufigkeit der Kamera zittern fest. Just to be sure, why don't you test fire your weapon? Schieße 5 mit der... Hier drin? Now, if you're happy with your choice, please give me a thumbs up. If you'd like to choose again, give me a thumbs down. Alles gut. Jolly good, Lieutenant. On to the next question. Now, on to a few tactical matters, Lieutenant. Now, let's discuss how you want to view an enemy's threat level. Was? Now, see the two imaginary enemies in front of you? Note Ja, how their dann threat bin ich ja level wohl is krank jetzt, indicated oder? above their heads. Das sind The more Geister. stars they have, the bigger the threat. An SS enemy und with one star should be irgendeine easy deutsche for schöne you to Uniform. Ich wollte auf meine dispatch. Uhr gucken. 5 stars, though? Oh, watch out, Lieutenant. Seeing an enemy's threat level from a distance gives you the chance to adjust your tactics accordingly. It can be quite helpful. Now, some of the technicians in the Oh, back hätte ich say das this die affects ausgewählt. Das immersion. dauert ja 100 Jahre. Hogwash! Whatever floats your boat, I say. Lieutenant, please choose if you'd like to see the enemy threat level. Lege fest, ob Rangsterne über Feinde KI zu stehen sind. Deaktiviert. Please give me a thumbs up if Das you're happy wohl with your Offizier selection, und das ist or a Soldat. thumbs down if you'd like to choose again. Zum Weitermachen Daumen. Wonderful. On to the next question. Now, Lieutenant, we can also provide a supplemental hit marker whenever you damage an enemy. It's a subtle flash around your peripheral vision, combined with a special sound whipped up by our audio engineers. Please choose whether or not you'd like these extra hit markers. Ja, lassen wir mal. Now, to Was steht da? verify Wie your viele choice, Fragen? try eliminating the enemies in front of you. Please remember, they're just imaginary. I'm a gentleman, not a savage. Töte die beiden imaginären Nazis. Now, if you like your choice, please give me a thumbs up. Otherwise, a thumbs down, Lieutenant. Very good. Let's move on to the next question. Now, Lieutenant, your line of work can be quite dangerous. There's always a chance you could be injured in the field. Please choose how you would like to experience what we call in the medical field taking damage. Ah, 9. Ich habe 49 gerade gesehen. Stell die Intensität des Schadens auf LR ein. Standard. I'm now going to simulate a slight injury. This won't hurt at all. Oh, was soll das? Ich habe irgendwo Spritzen gleich am Arm. Weiß ich, habe schon mal ein Video gesehen. Lieutenant, please give me a thumbs up if you're happy with your selection, or a thumbs down if you'd like an opportunity to choose again. Of course, Lieutenant. Let's run the test again. Please choose how you would like to experience what we call in the medical field taking damage. Stell die Intensität des Schadens. Habe ich doch schon gemacht. I'm now going to simulate a slight injury. This won't hurt at all. Das hatten wir doch gerade. Guck mal, da liegt sogar noch eine Hülse. Oh, Lieutenant, please give me a thumbs up if you're happy with your selection, or a thumbs down if you'd like an opportunity to choose again. Well done. Let's move on. Now, Lieutenant, you're still recovering from your experiences in Tunisia. Some of your upcoming missions may have intense sequences or physical activity that could make you uncomfortable.
Would you like the option to skip these sequences? Don't worry, you can revisit those parts of the mission whenever you'd like. Legt das Überspringen von Bewegungen in physisch intensiven Levels fest. Gameplay überspringen nie. Fantastic. Remember, you can change the weiß gar nicht, was setting das in the bedeutet. options menu at any time. Let's move on. Now, Lieutenant, here's an opportunity for you to choose the overall difficulty of your OSS experience. Please, let me know your preference. Legt den Schwierigkeitsgrad. Normal. Wollen wir nicht untertreiben und nicht An übertreiben. excellent choice. You can adjust this setting at any time in the options menu. Now for some mobility tests. First, I'm going to help you get on your feet. Kein Problem mit meiner Range, also. You can quickly change the direction you're facing with what we call a flick turn. Lieutenant, Ich bin zu klein. choose which kind of flick turn you prefer. Try turning and see how it feels. Benutze den rechten Daumenstick, um zu drehen. Oh, das ist ganz gut. Excellent. Lieutenant, please give me a thumbs up to continue or a thumbs down to choose again. Brilliant. Let's move on. It's wonderful to see you on your feet. You've made an incredibly fast recovery. Now it's time for the last test. Some of our agents prefer to have what we call a tunneling effect when they Stimme move. hier mal hin. Let Das ist me aber ein know bisschen blöd, weil your das ein Bett preference. ist. Uah. Tunnel deaktivieren. Now, Lieutenant, try walking across the room Boah, towards das geht me. gar nicht auf dem Bett stehen. Mir ist total schwindelig. Boah. Wonderful. Give me a thumbs up if you want to keep this setting, or a Reicht jetzt thumbs auch. Es down if reicht. you'd Doktor, like es to choose reicht. again. Ich will jetzt spielen. Hier. Perfect. Lieutenant, congratulations. I am certifying you for active duty. Welcome to the OSS. War eine coole Einstellungsmechanik, auf jeden Fall. Schießstand. Ja, ich bin sehr klein. Dabei habe ich es extra eingestellt gerade. Welcome to the firing range, Lieutenant. Now that you're back on your feet, Oh, the immer colonel wenn's neu thought we lädt, should give bin you ich wieder a quick normal los. combat refresher. Your current objective is always shown on your sleeve. Take a look. Rechte Innenärmel anschauen. Folge den Tutorial. Move your hand over objects. Press the grip button to grab them. You can use either hand. Give your other hand a try. Now it's time to move, Lieutenant. I see you're right-handed, just like Boah, me. wie ist der krass. Good. Makes this training easy. Look at your sleeve again. Boah, ist die Grafik The arrow gut. always points in the direction you need to go. Use the left stick to Boah, move. gekniet geht The besser. right stick to turn. Hat sie davon. To run, press in the left stick. Let's move Hab on ich. to live fire training. Remember, you can always adjust your comfort and controller settings by pressing the pause button and accessing the options menu. All right, Lieutenant. It's time to shoot stuff. Specialist McKinney is here. Grab the pistol from its holster on your hip. Pistol. Ach, von meinem Holz. Squeeze the trigger to fire. Holding the pistol with both hands will give you more stability and accuracy. Excellent job, Lieutenant. Now, grab a fresh... Bring the mag... Look at that. Like magic. Now, pull the slider towards you. Now, let go of the pistol. The weapon will automatically return to its holster after you release it. Larger weapons will holster on your back. Reach over your shoulder and grab your M1A1 submachine gun. Geil. M1 Alpha 1 Maschinenpistole. Ab im Holster. Wo ist das Ding? Was hat er? Schieß mit der Maschinenpistole. Wo hab ich die denn? Auf den Rücken. Boah, kannst zwei nehmen. Look at that. The arsenal of democracy in action. Remember, press this button to eject them. Now, grab and insert the new
Boah. Pull the bolt back. Letting go of the weapon will automatically Sehr zittrig holster mit it den over beiden your Controllern, shoulder. aber meine Now, Hände reach sind over your other shoulder and grab the M1 M1 Garand. Garand rifle. Wow. Fire away. Remember, hold it with both hands. From this is why I love the M1 Garand, Lieutenant. Its ammunition clip ejects automatically after the last bullet. You can Sehr also genial. press this button to eject the clip whenever you want. Listen to that ping. Bling. But drop it in. No need to charge the Garand. It's ready to go. Beautiful weapon. Let go of the Garand and it will automatically return Hammer, to ey. its slot. You're doing great, Lieutenant. Let's move down to the next station. Here's Specialist Warum bin ich so Lamouche winzig? to help demonstrate some advanced weapon handling. You carry your pistol on your hip and a larger weapon on each shoulder. When you pick up a new weapon, it will replace the one you currently have in Hallo, that Großer. slot. Grab this Carabiner 98K rifle with your left or right hand, and you'll see it swaps with the weapon currently in that slot. Tausch mit deinen gehaltenen Waffen. Rüst den Karabiner aus. Easy peasy. 98 lemon K. squeezy. Now get ammo for this K98 from Fire Away, Lieutenant. Schieße dreimal mit den K98. Ja, 98K. K98 is a bolt-action rifle, so you reload by pulling and Ach so. pushing the bolt after each shot. You can use either hand to do this. If you need help, look at Specialist Lamouche to see how he does great work. Let's go to the next station. Oh, Entschuldigung. I know you just got out of the infirmary, Lieutenant, but we need to give you a quick refresher on battlefield medicine. You will automatically heal from minor wounds, but if you really get hurt, use first aid. Pretend to hurt yourself by smashing your hand on these rusty nails. Rostige Nägel? Aua! Grab a first aid. Now comes the fun part. Stab yourself in the chest. The syringe will auto. Voila! Good as new. You can store up to 3 first aid syringes on your cuff. They're a Dungerbrecht. soldier's best friend. Stecke die Spritze ein. Ja, da steckt sie doch. Oh nice, spritze ich mir hier. Now on to grenades. Head up the stairs. Na gut, dass ich ein bisschen Englisch kann. Oh, Grenades. Pick up an American grenade, which looks like a small pineapple. Nein. It's Oh. Mark II fragmentation grenade. 3 maximal. So. To pull the pin, throw the grenade, Lieutenant. Now this is a German hand grenade. It's called a Stielhandgranate, though folks often just call it a potato Schwer. masher. The German grenade also has a fuse inside. You activate it by pulling the cap at the bottom. Noch hat man unendlich. Na klar, mit links treffe ich. Oh. Now pull a grenade off your arm the grenade and throw it. You can use your hand. Grenades are stored on your chest. Pick a grenade up and let it go. See how it automatically moves into place? Was mache ich gerade hier? Ich will mich heilen. Excellent. You're ready to take on the Third Reich. When you're done with grenades, Krass. head on down the stairs to the firing range. Ich will jetzt aber da hinten treffen. Das ist ja üben. Okay, wohin? Hands in all ammo. Okay. Wir sind Spend ultra as much winziger time sogar. at the firing range as you want. When you're done, just
Just go through the doors to head. Boah, was eine Schießbahn. Kann man auch mit der Hand. Achso. Bingo! Eaten by bears. Boah, geht die schnell leer. Immer was. Oh! Oh, meine Augen. Erledigt. Meine Mission? Exit. Okay, haben wir verstanden? Alles so, wie man es kennt aus solchen Spielen. Alles nur in VR für mich. Oh, Batterie, ist jetzt schon alle? Bereit zum Einsatz. Ollis Alter. Bringen Ollis... Da sind wir wieder normal groß. It's Ollie, right? Kann ich Yes, den sir. Strom anschließen? Ollie, how old are you? I'm 23. Hä? Wo hängt das denn? Achso, am Handy. I'm 19. I'm 16. I have every right to be here. More than you, that's for sure. The Nazis bombed Abilene, Texas. They bombed London, England. They destroyed my Ist sie jetzt so home. weit hin? They burned my entire life to the ground, and now I want to do the same thing to the Third Reich. Boah, Bewegungseinschränkung Go ahead, hoch turn 10 me mit so einem Kabel. I'll find a way to get to the front. Wieder ab. How do you think I got to Tunisia? Forging transfer orders has become a hobby of mine. I will make it to France. Pui, pui, pui. Ah, don't worry, Ollie. Your secret's safe. I'm pretty sure the lieutenant isn't gonna say anything. Thank you, Sarge. Thank you, Lieutenant. But I have two rules. Keep your head down and do exactly what I say. Yes, sir. You don't Okay, listen it's to me mega am even Rauchen. once, I'll turn you over to the Germans myself, understand? I understand, sir. I won't disappoint you. Either of you. Somehow this motley crew has been tasked with saving civilization. God help us all. Boah. Oh je. All right. Enough talking. Das ist denen doch trading scheißegal, dass ich auf dem Boden sitze, ne? It's time to go after the Nazis. We're sending you into occupied France. Lulu. Yes, sir. Your first mission is to make contact with the French resistance. You'll be working with a cell led by Manon Baptiste, who's been our eyes and ears on the ground since the war started. Your rendezvous will be along the coast, the St. Catherine Lighthouse the Germans are using as an observation post. The resistance will give you a signal when it's safe to come ashore. You'll have 3 days to assist the resistance, gather intelligence on German activity, and sabotage targets of opportunity. I'm talking about a small communications relay or a fuel truck, not anything like blowing up a train or destroying Gestapo headquarters. This is your first OSS mission. Baby steps. Now I want to introduce you to Huxley, our quartermaster. She'll get you set up with what you need, plus she'll give you some nice goodie bags for the resistance. 3 days in and out. Keep it simple. I'll see you on the other side. Dismissed. Jawohl. Mal ist man richtig groß, mal ist man nicht richtig groß. Also ich verstehe es nicht. Aber ich kann mich nicht auf dem Bett stellen. Da bist du so wackelig. Quartiermeisterin. Ich will aber nicht. Ich will kämpfen. Hello, I'm Huxley, your quartermaster. I'm here to brief you on weapons, gear, and all the threats you'll face. Oh. I'm backed up by a full model shop, a sewing brigade, and the best gunsmiths the Allied nations have to offer. Have a look around. I'll be happy to answer any questions you have. Können wir schon. The semi-automatic T08 pistol.
The Nazis love this weapon. If you get your hands on it, be sure to show them the love back. Well, this is quite the treat. Your friend Marcel made this custom for you in his workshop. Talk about something that goes boom. It's easily the most lethal sidearm we have at close range, though it comes with a massive bullet spread. There's also an intense kickback when firing quickly one-handed. Either hold it with both hands while firing, or take a short pause between each shot to account for the Alter Schwede. Boah, was ist das denn? Ah, ein Besen. Nein, oh, man nimmt die immer und tut sich aus Versehen selber pieksen. Was haben wir denn hier alles Schönes? Alles gegnerische Fahrzeuge. Huxley, what is the lieutenant looking at? Watch out for these German half-tracks. Not only do they carry a full complement of troops, there's a machine gun mounted on top that can quickly ruin your day. This special weapon is on loan from Colonel Ebbets. Apparently it's a family heirloom. He calls it Uncle Nate's Rough Rider. I call it an exquisite Nazi killing machine. It can be fired entirely one-handed. Accuracy. Alles hier drin so. It's the only rifle in your arsenal that can be reloaded entirely one-handed. While slightly less lethal than a bolt-action rifle, it's definitely optisch mega, ne? Rough Rider is best for mid to long range combat, and it can be slam fired by holding it two-handed while keeping the trigger squeezed. Just remember to cock the lever after every shot. Voll. Das? Camo-Granate. Tight with explosives. The Gammon Grenade. Wow. Okay. Is a massive instantaneous explosion at the point of impact. It will explode on any surface, including a Nazi. Alles da, was das Herz begehrt. After the cap is pulled, Uniformen verschiedene. can be held indefinitely. But now that it's armed, there's no going back. Make Was ist das? Waffen-SS? sure you throw it far enough. Agent der Gestapo? Very bad Wehrmacht? This is the uniform Blitzmädel? of one of the so-called lightning girls that works at Gestapo headquarters. Oh nein! Apparently, Hm. Mano's 19-year-old sister Juliet has gone to the Okay. A very brave Renaissance, but Renaissance. Die very kennen wir jetzt alle. Okay, wie dangerous geht's jetzt zur thing to Mission? Beschuss, Herausforderung. That hallway Kampagne leads to the fortsetzen. live fire Oh, here. exercise, a gauntlet, if you will, to hone your combat skills before you go out into the field. When blowing something up, the detonator is what kicks off the festivities. Use both hands and push down on the plunger. When conducting sabotage in the field, you'll often attach explosives to your target. In lieu of dynamite, practice attaching one thing to another with this decidedly non-explosive piece of paper. Then, light it on fire. Erstmal Unsinn ohne Ende machen, das ist immer witzig. Der Widerstand. Nimm Verbindung zum Manon Baptiste. Und ihre französische Renaissance ist mir nicht wieder richtig groß. Und jetzt knie ich. Das ist sehr unangenehm. Keep an eye on the lighthouse. We're supposed to look for a signal. Works for me. Scheint da jeden Tag zu sehen, sowas. Was ist das denn? Mein Rücken. That explosion got the attention of all the German patrols in the area. This place is about to be crawling with Nazis. Lieutenant, wir we bleiben in need der you to Hocke. eliminate all incoming enemies, while Ollie and I help Minot with the supplies. Load up on ammunition and first aid. The Germans will be there any second.
Lieutenant, looks like enemy reinforcements are heading up the road. Be ready. Ey. Hey. Kack gleich jetzt im Start. Ich hab doch bestimmt ein Gewehr. Und was für eins? Oh, ist das ein MG? Warte mal. Mann, haben mich gleich erwischt hier. Boah, rucke ein bisschen. Er kommt. Er kommt. Alter, geht die Munition schon alle. Ziel in Reichweite! Ich glaube, ich hab's da alle. Aua, Alter, die... Das war ein harter Schwierigkeitsgrad. Nein! Great job, Lieutenant. You eliminated the last of the German patrols. Search the house for German documents. Minot says the Nazis have a code book in there. Alter. Suche das Codebuch im Haus. Naja. Gibt erstmal ein bisschen Medis hier. Was? Keep Yes. looking for the code book, Lieutenant. I'm sure it's in the house somewhere. Codebook. Nicht hier, oder? Akkustand sehr niedrig. Akku 3%. Komm, Codebook finden wir, ne? Minot says the German commander in charge of the lighthouse was incredibly lazy and was always taking naps. Gut, ich würde an der Search Stelle the erstmal einen area Cut by the machen, bed. weil mein Akku gerade alle geht. Ich dachte, der wäre voller. Da ist auch nichts drin. Und ja, dann sehen wir uns in der nächsten Folge. So, ich muss... Oh, seht ihr, mein Akku ist wie fast alle. Kamera.